tentang maulidnya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka dengan ini kita mintakan kepada Yang Mulia Al-Mukarram guru kita Haji Kamarudin, kepada beliau dengan hormat kami persilahkan. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'du. Qala Allah ta'ala, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim, wa innaka la'ala khuluqin 'adzim. وقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم المرء مع من أحب أو كما قال عليه الصلاة والسلام. صدق الله العظيم وصدق النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. Terima kasih untuk mengucapkan kepada pengatur acara sekaligus sahibil bait yang telah memberikan kepercayaan waktu lawan ulun beserta jemaah maulid untuk mengisikan acara pada malam hari ini. Yang ulun muliakan, ulun hormati para habaib, para ulama, guru-guru agama, tetuha masyarakat, tokoh-tokoh masyarakat, bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin hadirat sekalian rahimakumullah. Alhamdulillah, kita pada malam hari ini dikumpulkan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam bersalawat kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita dikumpulkan Allah di dalam memuji Rasulullah. Alhamdulillah. Karena dengan itulah kita bisa mendapatkan ridhonya Allah. Allah senang, Allah ridho, Allah suka kepada orang yang bersalawat kepada kekasihnya, orang yang bersalawat yang memuji kekasihnya. Jadi kita hidup di dalam dunia ini, nak pada lagi mengkadang mencari sama apa Tuhan sayang lawan kita, sama apa Tuhan marah lawan kita. Di antara jalan supaya kita itu dimarasi Allah, disayangi Allah, rancang-rancang mumpung kita memuji Nabi Muhammad. Contohnya aja biar ya Allah, kai itu isinya anom ya Allah, makai muasnya binipian ringkasnya langaran kai titik liur sini, kenapa gigi habis? Artinya siapa nang dicintai, dipuji, maka nang memuji akan dicintai yang memiliki. Rasulullah adalah kekasih Allah, Habibullah. Rasulullah adalah kecintaan Allah. Namun kita salawati sama apa Tuhan kita? Sampai-sampai ujar Allah, wahai kekasihku Nabi Muhammad, aku nak membalasakan orang nang salawat-lawan nikah. Orang yang memuji lawan ikam akan kuangkat derajat dan martabatnya. Kita kalau saja di kaliangan cukup jadi rumbainya aja gitu, lawan buntutnya. Apabila kaliangan itu tadi naik, maka si rumbai si buntut pun akan naik juga, karena terikat lawan si kaliangan tersebut. Demikianlah yang dinamakan cinta, itu adalah mengikat kepada orang yang dicintai.
Sementara Rasulullah Allah sebut di dalam Al-Quran wa rafa'na laka dzikra. Nangaran Nabi Muhammad sebutannya pujiannya terus naik, kada pernah tahantak, kada pernah turun. Namun kita baikat lawan silin, nah di situ. Kalau kita sebagai pengusaha apabila tak ikat lawan Nabi Muhammad, niscaya usaha kita penuh dengan barokah. Apabila kita punya jabatan dan kedudukan, namun tak ikat lawan Nabi Muhammad, maka jabatan kedudukan kita pun punya barokah. Kalau kita jadi guru, duduknya di ilmu, maka apabila tak ikat lawan Nabi pun ilmu kita akan mabrur, dapat berkah. Apalagi kan gembira lalu lalang barakatuh. Itu pokok dapat berkah kita. Alhamdulillah. Hadirin sekalian rahimakumullah. Makanya di dalam memuji sidin wajah, di dalam kita bersalawat lebih wajah, karena dari kebaikan-kebaikan Allah yang melewat tangganya Nabi Muhammad SAW. Karena segala nikmat-nikmat yang Allah ciptakan, yang Allah berikan, yang Allah kirim kepada hambanya, melewat daripada pintunya Nabi Muhammad SAW. Harus lewat situ, kada lewat situ. Itu sudah sunnatullah, itu sudah aturan Allah, itu sudah yang Allah tentukan dan Allah jadikan, harus melewat Nabi Muhammad SAW. Makanya wajar kita diberi nyaman, alhamdulillah, senang kita diberi kebahagiaan, kita diberi nikmat. Apa nama sekarang kita akan rasakan semuanya itu tidak keluar daripada berkah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah dirasakan Tuhan kita. Namun yang kada merasa mati biasa ya Allah. Ini coba lihat tangan nih punya setrok ya Allah. Kipit ha, merasa lah. Merasa ini mati. Sayat-sayat mati. Beda dengan nang hidup. Kalau tangan kita ini normal, cucuk lawan jarum kan merasa kada? Merasa. Seperti itulah batin kita, seperti itulah hati kita. Makanya kita senantiasa meminta kepada Allah, mudah-mudahan kita selain dikenalkan Allah dengan Nabi kita, selain hati kita pinandu lawan Nabi, mudah-mudahan kita merasa dengan kebaikan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin Allahumma. Di antara kebaikan Rasulullah, Nabi itu diutus ke alam semesta ini adalah untuk supaya kita bujur-bujur melaksanakan tugas. Kada kawa kita melaksanakan tugas namun kada sidin nang mauluaken dulu. Kada kawa kita menggawi nang ditugaskan oleh Allah kalau kada ada contohnya. Oleh sebab itu Allah mengatakan laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah. Mudah-mudahan kita ditulungi Allah di dalam mutabaah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Habib Abdurrahman Ad-Daibai beliau mengatakan, wada'atil habib sallallahu alaihi wasallam sajidan syakiran hamidan كأنه البدر في تمام صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله اللهم صل وسلم عليه وعلى آله lahir din sudah melajari lawan kita. Jadi Nabi itu mengajar, mendidik bukan mulai dilantik menjadi Nabi dan Rasul, bukan waktu itu, bukan waktu itu aja. Mulai lahir sudah mencontoh apa? Mulai mencungul sudah melajari lawan kita.
sebagaimana dikatakan tadi oleh Habib Abdurrahman Al-Hubai ketika akhirnya Nabi kita wada'atil Habib, ketika Sayyidatuna Aminah melahirkan Nabi kita, Rasulullah dalam keadaan sajidan, sujud kepada Allah. Nah ini melajari lawan kita. Nah ini tugas kita di dalam dunia, sujud, tunduk, masih asik. Jadi Nabi mulai lahir sudah mencontohkan, ya kan, kepada seluruh alam semesta. Nah inilah tugas kita hidup di dalam dunia. Apa hasibtum annama khalaqnakum abatha? Apakah kalian mengira, kata Allah, aku menciptakan kalian sia-sia, permainan? Ada membantu tugas. Berjanji juga iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kita mencari orang yang menggeganiakan lawan kita, ya kan? Kita mencari orang yang menggeganiakan lawan kita. Ya istilah bahasa kasarnya pembantu lah, pembantu. Lalu apa fungsinya pembantu? Apa maksudan kita kepada pembantu? Kita siapkan makanan minumannya, kadang-kadang kita tukarakan baju dan pakaian-pakaiannya. Setiap bulan kita siapkan gajinya, sama itu kalau pembantu. Harapan kita lawan pembantu itu apa? Gak bisa-bisa mengerti Bapak hamba. Ada pinalicak dilap, ada nang pinasabak diputiki, disabui, pakaian tapasan pinabatoyong ditapasi. Ya kan? Itu harapan kita lawan pembantu. Harapan kita lawan orang yang menolong kita di dalam rumah kita. Itu harapan kita. Amun sampai ini pembantu tadi serabanya sudah kita siapkan, makanan, minuman, pakaian, gaji dan sebagainya. Ternyata di rumah tadi makan, minum, bangun, guring, makan, minum, guring, bangun, berak. Itu aja gawiannya tuh. Makan, minum, ya Pak, guring, bangun, berak. Itu aja gawian di rumah. Ujar Arab burger sapi. Kira-kira apa tindakan kita yuk lawan pembantu nang sama itu yuk? Hah? Awit kah? Ada awit. Malah jaka ibarat laki-laki, bini kita dileleknya bungolnya. Jaka ibarat bini-bini, nah pengarannya. Nah, lakinya dilelek oleh pembantu tadi. Apa kira-kira tindakan babinian kepada pembantu tadi? Uma bisa dirungkaunya sama kurang ajar banding ini. Ini namanya pagar makan halaman. Pagar makan halaman, ada tanaman lagi. Lawan halaman yang dihanduknya. Coba kita hidup di dalam dunia. Karena ada bisi tugas orang sumbayang, ada sumbayang. Pengajian belajaran kada umpat. Bamawalitan kada tahu-tahu. Coba. Apa aja Tuhan nyawan ini? Nyasaki kampung aja nih. Bakantut pau benar. Harusnya banyak banget makan ganjang tuh ya Allah. Orang kata makan tuh kan tuh ada baunya, tapi ada pemasukan apa? Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Kata pun jadi akan manusia kecuali mengabdi loh, aku masih asih loh nangkuk.
Nang lain-lain sudah kuperuntukkan untuk manusia. Langit, bumi, malaikat sagan manusia, jin sagan manusia, tumbuh-tumbuhan sagan manusia, binatang sagan manusia juga datang. Nah, ya Tuhan ambil ya situ. Sama apa lagi? Aku nilon ikam sudah. Tapi wahai manusia, ikam sagan siapa? Untuk siapa? Kalau nang lain sudah kuulahkan sagan ikam tuh sagan siapa? Wastana tuka linapsi. Allah sendiri yang menjawab. Seharusnya ikam kuciptakan linapsi untuk mengabdi kepada aku. Mudah kita ditulungi oleh Allah Subhanahu wa taala. Hadirin segala rahimahullah. Jadi Nabi kita itu imbah lahirnya sudah mencontohkan lawan kita sajidan sujud. Nah itu dimana utamanya dulu nang wajib-wajibnya lah sembahyang, menuntut ilmu, itu lawan Tuhan. Nah lawan manusia, lawan kuitan jangan takwa, tasoal. Kada ada riwayat, kada ada kisah orang nang sukses, orang nang wani lawan kuitan dada. Orang yang berhasil kadang-kadang terdengar orangnya itu durhaka lawan kuitan. Kada bakal diberikan oleh Allah kesuksesan di dalam dunia, kebahagiaan, kenyamanan bagi orang yang wani lawan kuit. Nang wajibnya aja dulu nang wajibnya. Jadi jangan sampai kita itu takwa atas soal lawan kuitan, jangan. Jaga benar, jaga benar. Itu termasuk di dalam kalimat sajidan. Karena yang dinamakan sajidan hablum minallah, hablum minan nas. Bahkan di dalam melaksanakan hablum minan nas, itulah pertanda tercapainya hablum minallah. Banyak orang yang menggawe hablum minallah, wah lawan Tuhan pak ianya, tapi lawan manusia tahu tasoan. Kada bakal diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Allah tidak menerima. Jadi hablum minan nas penentuan daripada hablum minallah. Di sini sajidan. Jadi Nabi melajar kita supaya sajidan. Beginian ya Allah, penentuan dapat ridha Allah di mana anaknya? Apabila bisa inya menyenangkan maulah hati lakinya ridha. Biar bermalaman sembahyang sigaloh ya Allah. Mulai isya sampai ke subuh. Laki kalah berarti harapan lagi kasihan. Ada daerahnya paham aja kan berarti harap itu apa artinya? Ada daerahnya oleh sigaro anu banyak ulun tak sembahyang, ulun tak beribadat. Laki ke daerahnya kasihan lagi ya. Tadi berarti harapan laki. Untung ada bungkas gaguling. Janas mana sudah nih? Laki kada merane, apa bini kada merane laki. Siang puasa saban hari, malam beribadat saban malam. Pastikah diridhoi Tuhan? Belum tentu. Belum tentu. Di mana letaknya supaya untuk mencapai ridho Allah? Apabila si bini-bini tadi kawa maulah hatinya senang, maulah lakinya hatinya senang dan ridho. Disitulah ridhonya Allah. Demikian kita sebagai anak sama tujuan. Sama apa aja kita beramal beribadat amun ya kalau tak palampang tawal tasoal lawan kuitan ada harapan namanya apalagi kalau beribadat sama sekali makinnya sama apa anak mendapatkan kesuksesan kada bakal. Mudahan kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Banyak hablum minallah, hablum minan nas, banyak belum tuntung, belum tunai lagi, belum tunai. Banyak benar. Sajidan, nah ini tugas. Dan bagusnya Nabi telah artinya apa aja kita mengatur supaya syariat itu jalan. Bujur-bujur digawi, bujur-bujur dijalankan yang dinamakan syariat. Jangan hakikat semata. Imam Junaid Al-Baghdadi mengatakan man tafaqqaha bighairi tasawwufin faqad tafassaqa wa man tasawwafa bighairi tafaqquhin faqad tazandaqa wa man jama'a bainahuma faqad tahaqqaqa. Siapakah nang mengaji fikih syariat semata kada tahu di hakikat, maka orang itu hukumnya fasik, artinya dosa ganal juga, berdosa.
Siapa mengaji hakikat tanpa ada syariat, lumus syariatnya. Kalau bersyariat lagi Nabi Muhammad tadi dipakainya, karena yang dinamakan syariat itu adalah Rasulullah, yang dinamakan syariat itu adalah Nabi kita Muhammad SAW. Berarti Nabi kita kada deheraninya, Nabi kita dikipayakannya. Naudzubillah, naudzubillah. Orang yang tidak melaksanakan syariat, ya kan, semata-mata dia melaksanakan hakikat, faqad tazandaqa, ujar sendiri adalah itulah yang dinamakan kafir, zindik. Naudzubillah min. Siapa yang mengumpulkan kedua-duanya, syariat dengan hakikat, faqad tahaqqaqa, itulah yang dinamakan tahqiq yang sebenar-benarnya. Mudahan kita senantiasa berjalan di jalan ahli sunnah wal jamaah. Amin. Allahumma amin. Hablum minallah, hablum minan nas. Di sini daripada isyarat daripada sajidan. Jadi kita diuluakan oleh Rasulullah. Nah sama ini nangaran hidup di dalam nyamannya sudah Allah Ta'ala menjulungi macam-macam sudah. Ya Allah, dijulungi rumah walaupun menyewa. Ya kita ini beratan model menyewa juga, soalnya kan bukti juga pajak ya kada. Saban tahun berpajak kada? Berpajak berarti menyewa juga. Sahara-haratnya kita bisi mobil pian, bisi motor, saban tahun berpajak kada? Berpajak. Nang hebat motor BPK itu hebat tuh. Itu merdekanya. Maka siapa aja kada mau menghalangi apa? Nah itu nang bujur-bujur sugih itu motor BPK. Atau sebutin motor ambulan, nah ya itu nang bujur-bujur sugih bangsa nang Al-Fatihah, bangsa Fortuner berpajak, berapa pajaknya, berarti kita itu menyewa terus sugih lah ada. Kalau bila-bilanya orang bisi mobil seperti Alphard tadi sugih ada menyewa. Maka panggairan kalau bina apalagi masuk kalayan makin aku tanya ya Allah. Kalau bina lisit lempak tapuyak takutan benar. Coba mobil BPK, oh bebas benar ya Allah. Ini terumpang napa kah? Ini ada tentang apa-apa. Nyaman benar sudah kita dijulungi Tuhan macam-macam. Dijulungi bini, ya Allah, diberi anak. Coba nyamannya kita. Tinggal kita itu melaksanakan tugas sajidan. Lawan Allah. Sajidan syakiran. Nabi lahir dalam keadaan bersyukur. Padahal lahir melihat mu'abah kada sambat ya kan. Masih dalam parut sudah apa? Yatim sudah. Min hamlihi lamma madha syarani qad wafal manunu aban nabil ajwada. 2 bulan hanya di dalam parut mama sudah dalam keadaan yatim. Allah. Mun kita sampai melihat mu'abah yang ada alhamdulillah. Sampatna ditimong abah, bau upang lawan abah, bau enggak apung lawan abah, enggak apung sinali-nali, anak unang ba untong mudahan tabini wali. Tapi yang larang kakak-kakaknya kalau mau diatur harus tabini wala soalnya. Di mana wala buktinya wala? Macam-macam artinya kada pernah menahan yang dinamakan apa syariat. Senantiasa melanggar daripada syariat. Naudzubillah. Coba Rasulullah syakiran, padahal dalam keadaan yatim, baru itu lahir dalam keadaan syakiran. Jadi lahir dalam keadaan takurehing. Pun kita biasa lahir dalam keadaan menangis. Amun Nabi lahir dalam keadaan senyum, mutabassima bil bishri mutasimi. Kenapa? Jadi di sini Nabi kita belajar oleh kita, hidup itu adalah nikmat. Hidup itu adalah satu kebaikan Allah.
Hidup itu adalah satu daripada nikmat Allah Subhanahu wa taala. Afala akunu 'abdan syakura. Jadi Nabi melajari kita supaya bersyukur. Karena dengan syukur kita akan mendapatkan tambahan nikmat. La in syakartum la azidannakum. Amun ikam jadi nama nyukuri, senang dengan napa nang kujulung nang kukirim, siapakan wadah tambahan nikmat. Siapakah? Coba kita syukur, kita alhamdulillah hidup. Untung kada mati kena corona semalam ya. Alhamdulillah kita sehat. Kita kada ditakdirkan di rumah sakit. Alhamdulillah. Apalagi sekarang kita didudukkan Allah di dalam memuji Nabi Muhammad, di dalam bersalawat kepada Nabi Muhammad, seorang wali besar, kasyaf, terbuka segala-galanya yang bernama Sayyiduna Salih As-Saqafi. Beliau mengatakan, man qasada mawdi'an yuqra'u fihi maulidun nabi faqad qasada rawdatan min riyadil jannah. Siapakah Yazidin nang hadir di majelis maulid, datang ke tempat majelis maulid, maka nang didatangi itu bukan rumah, bukan masjid, bukan tempat apapun, melainkan adalah kebun surganya Allah Subhanahu wa taala. Jadi sini dilihatkan oleh Allah orang nang menuju tempat di situ dikisahkan Rasulullah, dibacakan sifat Rasulullah, akhlak Rasulullah, kebaikan Rasulullah, maka sesungguhnya dia yang didatanginya adalah kebun surganya Allah. Alhamdulillah. Apalagi kada bersyukur kita dia. Yang hendak bersyukur itu lihati orang yang dibawa pada kita bersyukur. Kita bisa Allah yang hendak merasa lama parakin yang kurus-kurusnya. Membaparat menang lawan Marina magini ya rasa kurus. Marina lamak ya kan. Para kinang kurus-kurusnya, para kinang halus-halusnya, pasti kita merasa ganal, merasa lama. Bujur kada. Tapi pun kita berparak lawan orang nang lamak-lamak tinggi besar gono-gono, maka kita itu pahalusnya. Artinya apa? Apabila kita parak lawan nang orang nang susah-susah, orang nang miskin-miskin, maka kita rasa berlebihan terus. Lalu di situ akan timbul alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Aku nak diberi lebih. Itu nang kasihan sedikitnya ke sedikitnya. Lalu di ketika itu kita kawal yang dinamakan sifat pemurah akan terbuka, hati kita hendak bababari karena kita sudah merasa labihan. Karena nang kita kawali, nang kita parakin, nang kita tengok, orang nang miskin, nang susah pada kita. Tapi nafsu pada mau orang ini. Dapat nang beberapa nang susah-susah berapa? Anu aja, katiaknya gue masam. Rambutnya bau naga, aneh, sombong, ya kan? Nang hendak diparaki, nang pengusaha, nang diparaki pejabat, ya kan? Itu supaya dapat nih tadi, nah makanya timbul sifat tamak dan serakah. Karena nang diparaki tadi, nang tak ada, nang tak sugih pada kita. Sementara junjungan kita Rasulullah SAW mengatakan orang yang beruntung itu siapa? Orang yang mau memandang di bawah daripada dirinya dari segi daripada keduniaan. Itu orang yang beruntung. Mudah-mudahan Tuhan menolongi lawan kita, mengarahkan pikiran dan hati kita kepada orang-orang yang di bawah daripada kita, sehingga menimbulkan yang dinamakan zuhud dan qanaah. Makanya saya senang berpesan kalau sidin lawan murid-murid sidin, muridku ya sidin, rancak-rancaklah bakawal bakumpul orang susah supaya kami hidup itu bersyukur terus, supaya hidup itu zuhud dan qanaah. Anak kita tuh ya, atau cucu kita ya Allah, bilanya makannya kesenangan, makan tuh kenyamanan, semangat. Coba lihat. Pikiran kita nang Tuhan apa? Hendak menambah. Nya makan kenyamanan bila semangat benar. Kita mesti hendak menambah. Kadang-kadang kita indah makan pun kita melihat dulu bila kenyamanannya. Hendak dimakan, dipanji habis sudah sih.
Musanya bertagih kemana mencari. Nah, lihat akan kenyamanan kita tambahin ampun kita julung karena kenyamanan. Sebaliknya apabila anak cucu kita makan pina lesu, kada semangat, kacak, ucap kacak. Ya kalau maksudnya itu, kira-kira kita tambahin lah. Nang ada kita budal, jadi kacak-kacak, kebuang gana, yuk budal, dikurangi karena seperti itulah. Demikian kita mendapatkan nikmat Allah hari-hari, ya kan? Allah memberikan nikmat rezeki misalnya dan lain-lainnya hari-hari. Apa? Bagaimana kita menyambutnya? Bagaimana kita menghadapinya? Apakah dengan hati ridho, hati senang? Dengan senang dan ridho tersebut, disitulah yang dinamakan syukur kepada Allah. Dan itulah akan menjadi sebab tambahan nikmat dari Allah. Tapi sebaliknya apabila kita itu pada semangat menerima pemberian Allah, rasa sedikit, apalagi rasa kadada begini ya. Karena terpandang orang nang ada rasa paling usahnya hidup rasa pendikitnya rezeki. Awas, apabila kesal kusang maka nang ada kita diudal orang, nang ada dikurang orang. Wala in kafartum inna adabi lasyadid. Contoh nang mudah aja ya. Mun kita di pikiran teruslah usang terus gara-gara kada tapi berduit, padahal ada usaha ada, ya kalau sarabanya alhamdulillah cukup. Cuma lantaran memandang kepada yang di atas pada kita, lalu sehingga merasa kurang, merasa sedikit. Nah, itu jadi pikiran. Karena jadi pikiran, akhirnya jadi penyakit. Nah, gara-gara jadi penyakit, duit keluar dadak. Keluar taruh duit. Nah, makanya nang ada gini budal orang, nang ada dikurangi orang karena ya sebabnya ya penyakit yang datang kepada kita. Afala akunu abdan syakura. Nang nyaman itu balangkah balingkang, jangan sampai belunjat. Apabila belunjat kada mustahil tasaruduk. Nang ngaran belunjat tadingsir tahun balang tasum balit terjadi pom banyak banget tuh bahasanya karena belunjat. Hadapi nikmat yang ada. Harga min fadlillah, syukurnya wah ini unda hidup nah, unda sehat nah, unda ini itu nak kita syukuri. Mudahan Tuhan mendolong kita. Makanya selamat, keberuntungan, kebahagiaan tiada ada lain jalannya adalah mutabaah kepada Nabi Muhammad SAW. Mengikut Rasulullah. Bagaimana Rasulullah? Sajidan dan gunakan waktu untuk mengisi ubudiyah kepada Allah, baik yang dinamakan hablum minallah ataupun hablum minannas. Yang kedua, syukuri nikmat yang ada. Bersyukur terus. Mungkin kita pikirkan pianlah, pian dapat rezeki seharinya 1 juta, banyak banget. Dapat rezeki 1 juta, tapi menang orang nang patuh ratusan juta, sedikitnya 1 juta itu, dikit banget. Mungkin kita nang patuh nang 10.000, 20.000 1 juta umum. Asa kada banyak di lantai, beduduk nyata. Kaimuan. Orang tuh dapat duit 1 juta sehari. Ulut bertakun non pian, makannya sama apa? Mempak rasa ulun sama ya tunggal suapan jua. Apabila parot kanyang ya, napanya aja pian. Ya Allah. Napanya aja menang sudah parut kanyang tuh undang galah lah, apalagi undang papai aja begini tak makan lagi lah dikasih sudah. Jadi sebenarnya rezeki nang kita harapkan, nang kita perlu hakikatnya kada banyak, sakadar mariga ya habis saya sakadar mariga. Lalu bahafal bacari umaruginya, asal dapat asal banyak sama apa kajalannya, riba kah, naudzubillah, sogok tapal suap kah, naudzubillah min dzalik, menerima tapal sogok suap kah, naudzubillah, tsumma naudzubillah.
Lalu jalannya nang sama itu nah, mengurangi takaran, ukuran timbangan, membunguli. Bangun nang dasar tak atau membunguli biar pengurun mungkin bungulinya. Aja dulu sama lah tapi kita nih sama. Di mana nukar? Tuh di situ. Oh kepadaan juga. Waktu guru kan nukar. Ujar guru berapa tapi ini cap gajah kesumbalit nih. Ini kan gajah duduk kolak, ini gajah kadangkam. Berapa nih? Jadi ujar nang berjualan menjual ikan aja guru aja 200.000. No, jadi gurunya asal buahnya. Tahu kamu guru ini karena tapi bisa bertawar ya. Pamarasan sih dia. 200.000 asal buahnya. Melihat tapi sama tapi kita dibandingkan berapa nomor 100.000 nah sembelihnya 100 kurang. Bujur Jepang tadi menjual impian aja 200 jadi lah artinya nang lain tak murah. Guru berbahang udah mengerti sih. Coba tuh yang kita mengumpulkan duit, mencari duit banyak-banyak, ternyata nang kita nikmati, nang kita perlukan sebenarnya ada banyak. Siapa ada? Apabila sudah paruh panjang, selesai dah. Hendak banyak hisapnya. Ya Allah, rajianya. Razia kan ada gampang-gampangnya lah. Oh kailah ya, bisi mio sudah kain ini mio, kendaraan dia amjad, cucu nungkarakan, kai bisi mio, adalah pian bisi sim kai, kedadanya kai. Nah pian ini musim razia kai emang kada mau ulah pian sim dulu, ulah kai ke kepolisian situ ya Allah, nak ulah, jadi ujian polisi napa kai, nang tembakan, nang biasa, ya kai bunganya kai, nyaw menang, unda kalau bisi pistol mati unda. Gue bertembak nyata ya kayak kalau pernah nyoba si pistol maksud polisinya anak jalan apa ya jalan tol nampak tembak aja nyata aja udah sekali ya kalau kalah pernah tenang ibah bola siang semua kayak ya kalau taranjah nih botol aqua rabah sih dia biar bujuran mbak kendaraan Vario, Mio pun kada bisa rabah, ya Allah, bujur ya, besar kita juga kada bisa rabah itu. Dibawa orang ke puskesmas kain yang antara sadar lawan kada, jadi ujar buat puskesmas, ya kan? Napa? Kai kerajaannya. Oh sama itu sudah kita rujuk akan kaulin aja, macam berbangun kai. Bungol aja kain dan ya kan, bungol benar udah terujuk napa butul aja nang saminya apalagi dirujukan kaulin. Hati udah, kai kada paham. Sangka ulin nang bebang. Halaluha hisab wa haramuha iqab. Halalnya aja dirajia apalagi haramnya masuk neraka. Na'udzubillah. Lalu kita hendak berbanyak-banyak, lalu kita hendak menimbun daripada harta, sementara harta tadi kada bujur halalnya. Na'udzubillah min. Nang halalnya aja gin malambatakan surga sudah. Nang halal apalagi nang haram. Bagaimana jalan mengatasinya? Syakiran, syukuri nang ada. Di alhamdulillah, alhamdulillah. Coba buka lemari mah banyaknya baju ada, alhamdulillah. Buka pada ringan kosong, alhamdulillah juga masih sehat. Syukur kita apa? Jabatan kedudukan, munahan bersyukur. Lihat orang yang di bawah pada kita, ya kan ya. Pun melihat nang di atas si pembakal melihati gubernur nah iya. Lihati nang di bawah padanya RT kah, RW kah, ya Allah. Menhandap bersyukur. Apanya? Harta, tahta, termasuk wanita, bini. Menhandap bersyukur kita lawan bini nang ada, nyaman aja. Bawa ke kebun binatang pengmas bini kita.
syukur hidup nyaman banget, tenang. Afala aku ma'abdan syakur. Maka orang yang bersyukur ini iblis berjanji sudah, fala tajidu aktsaruhum syakirin. Ujar Tuhan, iblis silahkan ikam mengganggu hamba udah, silahkan ikam membujuk, mensiasati, mempolitik. Tapi awas, ikam ingatkan, tidak bakal kalian mendapatkan hambaku yang sudah bersyukur lawan dia. Ada kalau dimulinya. Orang syukur itu dingin sama apa? Api hendak masuk ke badan orang dingin, pajahnya. Ya, api hendak dimasukkan ke banyu, pajah. Orang bersyukur, syukur kita, alhamdulillah. Hadza min fadli. Nanginina. Jangan nangkaina, jangan mengatakan nangkaina apabila kita sudah mau membawa kepada nangkaina, itu satu set sudah kalah lawan iblis, sudah kita dapatnya sudah. Mudahan selamat kita bertahan. Sajidan syakiran hamidan. Orang nang bersyukur, orang nang ibadat, orang nang sujud melaksanakan hablum minallah hablum minan nas. Orang nang hatinya syukur terus, keimungan dengan nikmat nang sudah ada sekarang, maka keluarlah di lidahnya yang dinamakan alhamdulillah. Tanda orang masuk surga bighairi hisab, yahmadunallaha ta'ala fi kulli syiddatin wa raqa. Orang nang tanda masuk surga bighairi hisab, muntungnya senantiasa memuji Allah. Jangankan di dalam nikmat, dalam bala tetap alhamdulillah. Coba dalam bala alhamdulillah. Siapa nang bala alhamdulillah bala? Ya nabi-nabi. Siapa nang bala alhamdulillah di dalam musibah? Ya wali-wali. Situ alhamdulillah kan ada innalillah lagi. Alhamdulillah. Kenapa? Karena di dalam bala di situ banyak karena mutiara hikmah. Sengsara membawa nikmat. Midon. Sidin melihat di dalam bala itu banyak kenikmatan yang Allah sembunyikan. Ya kan? Karena melihat di dalam bala itu ada kenikmatan di situ. Makanya di dalam kitab disebutkan urudul faqat a'yadul muridin. Ujar Ibnu Athaillah Sakandari, siapa sahibul hikam kan? Ujar silin apa? Datangnya bala musibah kepada orang-orang yang sudah ahlullah, yang tahu di Allah, pinandu di Allah, maka bala musibah itu adalah nikmat bagi mereka. Mereka menyambutnya dengan kalimat marhaba marhaba, selamat datang Allah. Buat kita jauhkan bala 1000 jauh. Itu kita ada kesalah. Karena makam kita awam. Ada sini sudah terbuka melihat di dalam bala tadi penuh dengan nikmat. Jadi adalah yang ditakutan hidup. Namun sini melihat di dalam Allah itu ada nikmat, adalah yang digairahkan, ada yang digairahkan. Susah kada gair, garing kada gair, mati kada gair. Kenapa? Melihat nikmat di dalamnya ada. Maka ngelarang-larang lagi. La khaufun alaihim walahum yahzanun. Kada tenang digairahkan. Seandainya datang bala tadi kepada mereka, walahum yahzanun, kada ada duka cita, kada ada sakit hati. Kenapa? Lahumul usyur, karena mereka melihat keelokan di dalamnya. Mudahan kita diberi yakin ya kan. Nah kau ma'amalakan juga melilihat dinang sama itu. Hamidan, lidah mereka itu alhamdulillah. Maka nyaman benar biar bila ya orang tuh anu bersyukur ni nyaman benar di paraki. Ya kan? Orang yang bersyukur tuh nyaman benar di paraki. Muntungnya kadang-kadang pinamang gegrunung. Muntungnya kadang-kadang pinambah mamai-mamai. Siapa punya hidup kada bersyukur. Bini kita punya hidupnya kada bersyukur, maaf ya. Ya Allah, datang sarwan, datang urunan, datang perkumpulan boleh berkisah. Abahnya aja, itu bagus banget biar hanya sampai serusung itu aja. Itu anu model hanyar bajunya itu aja. Jadi nang laki ini kan nangarapkan sampai-sampai. Ya Allah, hari-hari lumur lah, hari-hari lumai rambutnya kepanasan nih.
laki orang senior, laki seorang silongor. Kenapa? Panas. Ada teh herannya tule ini ya. Tapi sini kada ada tuh jauh benar itu. Maka bilanya pusang pasti menggeronong, bilanya pusang pasti hendak menyumpah-nyumpah, menyanyambati. Kai-kai ya, biar pina awit muda kaya ya, pina anom banar, pina wanas, padahal umur piannya 70 sudah, tapi pina mah, pina wanas banar, pina buas banar. Beda loh anak pian, padahal anak pian tuh 50 aja, sama datu sudah muhanya tuh. Apa resepnya kaya nang jadi pian nih awit muda anak pian tuha benar resepnya nyawa tahu aja anu anak unda tuh gara-gara jadi tuha tuh gara-gara dimamai bininya saban harinya jadinya seteges. Maka ujar orang ulu sungai jangan pindah seteges seterwok pena ini nah pada lagi hamidan alhamdulillah. Allah senang kalimat alhamdulillah keluar daripada lidah hamba-hamba. Kita bagaimana di mana? Di bumi Allah. Kita bagaimana di mana? Di naungan langitnya Allah. Lalu untung menggegerunung ay. Maka Tuhan mendengar. Lalu pina menyumpah-nyumpah ay. Maka Tuhan mendengar. Contohnya aja kita nalah belang wadah orang muntung kita menggegerung pemamai maka begana di rumah orang apa akhirnya apa diusir orang. Makanya hadis qudsi mengatakan malam yasbir ala balai, siapakah laki-laki bini-bini yang kada sabar lawan balaku, walam yashkur ala na'mai, kada bersyukur lawan barian dan kirimanku kada imum, walam yarda ala qadai, ada ridho menerima daripada takdirku, fal yakhruj min tahta samai, berjauh nyawa, jangan begana di bawah naungan langit unda lagi. Diusir oleh Allah Ta'ala. Allah ngeri benar diusir. Fal yatlub rabban siwaya, cari hal situ Tuhan lain pada aku. Rabbana sudah Tuhan. Gara-gara ada penyabar hidup, gara-gara kada apa penyukur, gara-gara kada ridho, sehingga hidup tadi diusir. Lihat Rasulullah mencontohkan sajidan syakiran hamidan. Napa putingnya? Syakiran hamidan ka'annahul badru fi tamamih. Lihat orang nampak ibadat melaksanakan hablum minallah hablum minan nas, wajahnya sama apa? Laksana bulan purnama. Orang nang penyukur, lihat lain penyukur tukang gunting lain. Tukang cukur. Orang nang hidup latuju bersyukur coba lihat ya. Wajahnya sama apa? Ka'annahul badru, seakan-akan seperti bulan purnama. Orang nang penyukur itu nang muntongnya alhamdulillah, lihat wajahnya ka'annahul badru, seakan-akan seperti bulan purnama. Iya sedikit saja umur 17, umur 71 sama 17 ya semua. Ya kan? Umur 71 sama 17 saking menceronongnya, maksudnya bukan menceronong putih kata bercahaya, nyaman dipandang, nyaman dilihat. Amun hidup tadi sajidan kada, syakiran kada, hamidan kada. Nah, apa dia? Ya namuha, ya tadi deh, ya kan? Hanya 15 sama 51. Hanya anom sama kai sudah muha. Kenapa hidup kada bersyukur? Nah, jadi Rasulullah itu diutus, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah. Jadi sidin menjadi contoh. Di mana sidin mencontohkan? Waktu lahir sudah mencontohkan lawan kita. Nah, sama inilah.
Makanya secara kesimpulan, tiada ada keselamatan kecuali mutaba'ah lawan Nabi. Tiada kebahagiaan, keberuntungan kecuali mengikut Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebagaimana Allah menyatakan, qul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni yuhibbukumullah. Jadi mun kita hendak menjadi kekasih Allah, Rasulullah yang kita ikut, ya, yang kita turut. Mun hendak dosa dan kesalahan kita diampuni oleh Allah, Rasulullah lah yang kita ikuti. Mudah-mudahan dengan berkat perayaan Maulid Rasul, Allah memberikan taufik hidayah kita untuk mutabaah kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itulah yang dapat dibacakan, mudah-mudahan ada barokah manfaat. Minta ampun, minta maaf, minta ridha, minta halal. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sri Nabi wa alaihi Nabi suratul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala alihi wa sahbihi ajma'in. اللهم يا جميع الناس يوم لا ريب فيه ان الله لا يخلف الميعاد اجمع بيننا وبين حبيبنا محمد يا قربنا ومدنا في الدنيا والاخرى وارزقنا كمال المتبع له ظاهرا وباطنا يا ارحم الراحمين يا رب بالمصطفى قاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا رب مصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار يا ربنا يا مجيب يا حاضر لا يغيب توسلنا إليك بالحبيب صلى الله عليه وآله وسلم تقضي حاجاتنا والمسلمين والقريب وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين. Setelah selesai membaca doa tadi, maka selesai acara kita pada malam hari ini. Kami atas nama Sahibul Hadis sekali lagi mengucapkan terima kasih yang sedalam-dalamnya, wabil khusus kepada Al-Mukarram guru kita Haji Kamarudin. Seandainya di dalam pelaksanaan kami pada malam hari ini ada mendapatkan kesalahan maupun kehilapan, kekurangan sehingga ada apa jua, kami atas nama Sahibul Hadis mengucapkan ampun maaf beribu ampun serta mengucapkan yang banyak minta halal. Akhirul kalam wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.